Burung adalah anggota kelompok hewan bertulang belakang yang memiliki bulu dan sayap. Di dunia ini ada sekitar 10.000 spesies burung yang tersebar di seluruh penjuru negeri. Setiap jenis burung ini memiliki karakteristiknya tersendiri. Ada yang bersuara merdu dan ada juga yang tampilannya begitu menawan dengan bulu warna-warni. Namun, apa sih spesies yang dianggap sebagai burung tercantik di dunia? Simak video berikut. Pertama, ada Golden Peasan yang merupakan jenis ayam hias dari Cina. Sesuai dengan namanya, burung satu ini memiliki aksen kuning keemasan pada tubuhnya. Namun, bulu di bagian perutnya biasanya didominasi oleh warna merah cerah. Menariknya, burung yang dapat tumbuh hingga 1 meter ini ternyata merupakan penerbang yang buruk. Makau scarlet adalah makau yang berukuran besar dan penuh warna. Mereka merupakan hewan yang hidup di hutan tropis Amerika. Persebaran mereka dari tenggara Meksiko sampai hutan Amazon di bagian Peru, Bolivia dan Brasil di dataran rendah sampai pada ketinggian 500 meter dan naik pada ketinggian 1000 meter. Tepatnya, jenis scarlet macau yang memiliki perpaduan bulu berwarna merah dan biru cerah. Selain itu, di bagian sayapnya ada sedikit bulu berwarna kuning dan hijau yang menawan. Tidak hanya cantik, mereka juga pintar, sehingga dapat kamu latih untuk berbicara seperti burung beo. Rentang hidupnya pun panjang, yakni bisa mencapai 75 tahun, jika kamu rawat dengan baik. Burung tercantik di dunia berikutnya adalah flamingo yang memiliki bulu berwarna merah ungu. Flamingo dewasa biasanya memiliki tinggi 4-5 kaki dengan berat 3,6 kg. Ciri khas utama burung ini adalah kakinya yang jenjang dengan panjang mencapai 30-50 inci. Kaki panjang ini memungkinkan mereka menangkap ikan kecil, larva, hingga plankton di dalam lumpur sebagai makanan. Burung ini ditemukan di belahan bumi barat dan timur, tetapi lebih banyak terdapat di belahan timur. Habitat burung ini terdiri dari danau dangkal yang besar, laguna, hutan bakau, dan pulau-pulau berpasir. Berikutnya, ada burung merak yang kerap menjadi incaran para kolektor, terutamanya tipe merak India dan Kongo. Jenis burung pemakan serangga ini memiliki bulu ekor berwarna-warni yang bentuknya seperti kipas ketika terbuka. Umumnya, warna bulu merak jantan terlihat lebih mencolok karena digunakan untuk menarik perhatian betina di musim kawin. Burung tercantik di dunia berikutnya adalah burung cendrawasih yang berasal dari Papua, Indonesia. Saking menawannya, ia mendapat julukan Bird of Paradise, alias burung dari surga. Ciri khas utamanya adalah bulu berwarna cerah seperti kuning, hijau, merah, dan biru. Selain itu, ia memiliki ekor memanjang yang terlihat begitu menawan ketika sedang terbang. Ukuran burung cendrawasih mulai dari cendrawasih raja pada 50 gram dan 15 cm, hingga cendrawasih paruh sabit hitam pada 110 cm, dan cendrawasih manukot jambul bergulung pada 430 gram. Itu dia daftar burung tercantik di dunia yang tampilannya begitu mempesona. Menurut kalian burung apakah yang paling cantik? Tulis pendapat kalian di kolom komentar. Dan jangan lupa subscribe channel ini, supaya tidak ketinggalan info menarik selanjutnya. Sampai ketemu di video selanjutnya.